Bonjour, c'est la grenouille au micro. Celle qui farfouille devant les châteaux. Je parle de la pluie et du beau temps. En direct depuis la cour des grands. Dans tout leur domaine, ils sont les rois et les reines. Mots flatteurs et pluie d'éloges. Je suis toujours aux premières loges pour commenter dans l'allégresse les derniers potins de ses altesses. Je ne suis pas censé tout raconter sur nos chères têtes couronnées. Aussi, je compte sur votre discrétion pour ne pas le répéter à la maison. J'ai entendu ces éternuements. Je ne m'y connais pas tellement, mais si ce n'est pas un simple rhume, la reine Guili-Guili est allergique aux plumes. Bienvenue chez nos amis les rois et les reines. C'est aujourd'hui la Saint-Zinzin et notre roi du même nom se fait beau. Comme tous les ans, le farfelu souverain se parfume avec du... avec du poivre. Mets-en aussi sur mes pieds. En ce grand jour, il faut qu'eux aussi sentent bon. Bonne fête, Majesté. Attends, j'ai corsé. T'es dû m'enrhumer. J'ai bien peur que ce ne soit plus grave. Vous êtes allergique, ma chère. Venez, je vais vous examiner dans mon infirmerie. Ces tests nous diront à quoi vous êtes allergique. L'heure de pissenlit. 13. Hule. Cornichon. Voyons autre chose. Faire un parfait. Vous perdez votre temps. Je ne suis pas malade. Ting. Ça y est, j'ai trouvé. Vous êtes allergique aux plumes. Mais c'est impossible. Je me chatouille tous les jours avec. Justement, vous avez dû exagérer. Ne touchez plus à la moindre plume jusqu'à nouvel ordre. Juste une dernière fois. C'est pour votre bien, croyez-moi. Ça chatouille autant qu'une plume. Ça me gratouille plus que ça me chatouille. Votre santé en dépend. Rien de tel qu'un peu de gymnastique, vous ne trouvez pas? Vous m'avez l'air de faire une petite complication. Je vous ramène d'urgence à l'infirmerie. Pauvre reine Guili-Guili, quel cauchemar atroce! Et tout ça à cause d'un stupide malentendu! Non, rendez-moi cette plume! Mais j'ignorais que l'allergie était un mal contagieux! Du poivre! Je ne suis donc pas allergique! Par contre, vous êtes allergique au poivre, ma pauvre bobo. Bravo, elle a retrouvé sa plume adorée. Mais entre nous, hop là,
Guili par-ci, guili par-là, la pauvre reine pense qu'à ça. Qui donc osera la piéger avec du vrai poil à gratter? Longue vie au roi et aux reines, ils ont comme nous des joies de peine, mais ils ont de si beaux châteaux et aussi de gros défauts. Chantons, chantons, qu'ils soient toujours comme ils sont. Mais entre nous, tous les potins, les écomondes, c'est ma tasse de thé, c'est mon gagne-pain.